phun 18 kan rak kal hna la te. He khoika dah nang na um? Pakhatnak ah khan cun zumhnak cu Pathian pekmi si ti caah zumhnak kan nei dih. Kan zumhnak kha khoi ah dah kan hman hna la te, kan rak zoh hna la te. Okay, zumhnak ngei lo ti, no faith. Jesuh nih a zumhnak nan nei lo ti hna zultu pawl kha Mark ngan 16 14 16. Lai deuh rak rel si kan Bible kah dingmi hi 20 hrawng si i Mirang tam ka rak rel la lo. Jesuh cu a zultu palei hnih hna sinah khan rawl an ei lio ah khan a lang. Jesuh a thawh ṭhan ka te kha si. Belief zumh ah khan tam vei tam nawn ka kah ma he part 1 part 2 hrawng ka kah lengmang zeicahtiah zumhnak he pehtlaimi si ruangah te a rak tho ṭhan ah khan a rak thawh ṭhan hlan ah khan nithum hlan ah ka tho ṭhan lai ti chimh lengmang hna. A nithumnak ni a thawh ṭhan tikah khan thla nan va zoh a lawng ko bakmi kha an zum lo. An zumh lo ruangah a sik hna ti zong um. Cun zumhnak an ngeih lo ruang zong a sik hna ti. Le ka hin a pahnih tein Mirang zong nih khan a hman. Unbelief an zumh lonak kha sik hna ti cun zumhnak an ngeih lo ruang khan a sik hna ti. Cucaah zumh le zumhnak kan timi kha te an rak theihmi Pathian bia bak kha an pahnih tein zumh he zumhnak he kalṭimi an si. Belief he faith he kalṭimi an si ti kha Mark 16 14 hlei ka han fiang tuk in a lang. Okay, dang kan rak kal dih hna lai. Where is your faith ti hna khoi dah nan zumhnak cu um ti. Hi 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 thlichia a daihternak kha si. Hi ka zawn ah hin Jesuh nih timi hna cu Jesuh nih cun rili ah khin va kal u sih ti a ti hna. Rili ral ah khin va kal u sih ti hna. Ka zawn te tlang khatnak te hi Jesuh nih zeidah ti hna? Rili ral ah khin va kal u sih a ti ti hna. Zeidah ka chim duhmi ka zawn te ka puanh cu zumhnak kan timi cu Pathian bia he kalṭimi si kan ti kha. Cucaah ka zawn ah hin an zumhnak an neihmi kha Jesuh nih khattelei ral ah kal hna seh ti cang. Chim duh cu khattelei ral hi kan chuak hrimhrim la. Khattelei ral ah khin thawngṭha kan va chim hrimhrim la. Khattelei ah khin kan kal hrimhrim hna la ti khan a chimh hna i Jesuh cu ai hngilh diam ti. Kha zultu pawl nih an zumhnak ding kha Pathian bia thei maw? Thei. Mah cu an theihmi cu lam lai ah rili cung a lai ah thlitu le tilet cu fakpi in a rak hrang i ti an tilawng kha ti a rak i dil cang. Cucu cu he an theh len cang. Cu tikah Jesuh cu ai hngilh a ti Baibal bak nih hmun hi hmun thum ai hngilh ti. Ai hngilhter tiah phundang kan lai zong nih khan le okay hngilhter zong va si ko seh hngilh zong va si ko seh. Jesuh nih an zumhnak a ṭhet hna zong kha si ko mi si kan thei lo an record lo ruangah khan te Jesuh cu ai hngilh ti an va ṭhangh i a rak tho i thlitu le tilet cu a caak hna. Zeizong vialte cu dai zirziar in a um. Cun a thawh hna i, Khuazei ah dah nan zumhnak cu a um ti? Khuazei ah dah nan zumhnak cu a um ti? Khattelei ah translate ahcun ziahdah zumhnak nan neih lo ti? Kha Jesuh bia hmanmi hi tahchunhnak le a lingtelet in hmang lengmang le thlarau lo in cun theih khawh rak si lo cu. Cu ruangah Thiang Thlarau kong part 1 in part 9 tiang bak 12 hour leng ka rak chim ka. Thiang Thlarau bia si ca Thiang Thlarau lo in theih khawh si lo Pathian bia Jesuh bia zong kha lio khan. A thimi kha thi ti lo ai hngil ti hoi ti phun kan ti. Le ka zawn ah hin nan zumhnak khuazei ah dah nan zumhnak cu um ti cu a bianabia ka phone ka kawl ka thlau tinak si cu um ka chiahnak kai theih lo caah zei ruangah dah ka chiahnak kai theih lo ka phone cu ka kawl le khuazei dah ka phone cu um tiah ka kawl ka khar khi ka kawl tawn caan ah zei ruangah thil dang ah ka buai tuk le ka chiahnak kai thei lo. Cucu cu ti zultu pawl he cucu an si ti ka fiang cu te. Cucaah na zumhnak, ziah zumhnak nan nei lo, nan zumhnak cu khoika dah a um ti cu an zumhnak kha an nei ko natein an hmang thiam lo. A hman zia kha a chim hna lo i an hmang thiam lo. An hmang bal lo, neih sawh lawng in an neih ti. Hika zawn in zeidah an hman awk si? Jesuh nih rili ral ah khin va kal hna u sih tiah an kal hlan i a rak chimhmi hna bia kha dawkaw mah kha dawkaw an zumhnak nih i tlaih i mah kha zumhnak i kar hlan timi hmuhmi si loin zumhnak kan kal ti Korin kuat nih panga pasarih pawl i chim lengmang min cu si cu. Cu ah zumhnak ṭhawng, zumhnak i kal timi, zumhnak ngeih timi cu zeitin na hman la? Pathian bia na theihmi, na rak theihmi ning bak kha kal si ko. Jesuh nih kan umpi ko a timi bak kha hnangam tein umpi. Mirang nih doubt a hman i Hnabeiseinak um lo te i nunpi bak kha cucu zumhnak ṭhawn, zumhnak i karhlan timi cu si. Cucaah kaan mi hi zeiah dah an buai? Mit hmuhmi an buai cang. An hmuhmi thlichia tilet kha ti an theh cang. An rak theihmi Jesuh nih tiva ral a kal hna si timi kha an hmang ti lo. Cucaah ka zawn ah hin nang nai tel ve maw? Jesuh nih a zungzal in kan umpi a timi hnangamnak nai neih lo i a thin a phang i lungrethei i ummi na si ahcun na zumhnak cu khoika dah um? Zumhnak na nei lomi tiah Jesuh timi ah kan i tel cang ti fiang. Cucaah kan zumhnak hi thlau khawhmi si lo. Thil dangdang ah kan buai ruangah kan hman zia kan thiam tawn lo bia kha si. A hman zia kan thiam lo ruangah a si. Hi hna nih hin Jesuh chimmi ka nawl rih lai. Ka kal hlan te ah tiva ral ah kan kal la ti a rak timi hna kha i tlaih hna selaw ti ka theh len hau lo. Jesuh zong ka ṭhang hau lo. Cucu cu zumhnak kal ning te okay rak lan rih sih. Zumhnak hme little faith Ka hin Mirang nih hmun hnih hmun thum ah an belief zawn a leh. Zumhnak fate neimi zumhnak dar pawl cu zei an law unbeliever biaknak minung pawl belief system ah tam tuk ka chim cang. Jesuh nih mi a damter dih hna ti thei amah ca i aa zum lomi kha biaknak minung unbeliever pawl kan ti lengmang kha. Cu pawl cu zei khat leader faith Zumhnak za lo, zumhnak tlawm, zumhnak der kan timi tawn khi ti. Okay, kan rak rel hna la Matthai hlei sarih pakul kan unbeliever zong kan hman. Uh, ka hin because of your little faith ti hna. Hika zawn ah hin uh, like a grain of mustard seed ti. Zumhnak nan nei zumhnak a neimi a zum khomi caah cun ti zong in Mirang ahcun le zumhnak na neih ahcun ti zong na leh hmun hnih a leh na zumh ahcun a zum khomi caah cun te anṭam ci tia te hmanh zumhnak na ngeih ahcun Hi tlang hi i thawn tilaw aa thawn ko lai ti Jesuh nih. Zumhnak si loin believe zumh timi khan tampi ka chim cang. Tlang sang kong kha ti. A rak ngaimi cun nan i fiang la dah ka ti. Cucaah zumh he zumhnak he faith he believe he kaan a pahnih tein hman. A zum khomi caah cun a zum khomi caah cun tlang kha Pathian sinah thla cam loin anmah tein i thawn an ti lai zumhnak in zumhnak an neimi in an thawn la te zeitindah an thawn la an ngeihmi Pathian bia in an rak theihmi Pathian bia in atu nai ka van kal takmi ah khan zultu pawl kha zeidah an tlang sang si kha thlichia tilet an hmai rak tho. Khakha kha zeitindah an thawn ding zeitindah kal an ti la zumhnak an neimi in an rak theihmi um kha Jesuh nih khatlei ral ah kan kal la timi kha te khai khan a van pehtlai kan i fiang la dah ka ti. A tangah hin rawl thlacam le rawl ulhnak lawng na ṭhawl khawh te ka sual lam hi zumhnak le zumh kong khal ruang khan a tang rawl ul thlacamnak hi ka rak lanh lai. A dang tein ka rak kal ṭhan te lai ti. Okay, cutin silo ka zawn Matthai hlei sarih 20 in 21 zawn hi pakhat pa a fapa khuachia nih an tuah i a zultu pawl an rak ṭhawl khawh lo lio i Jesuh sinah a khup ai bil i a va ṭhawl kha si. Ka zawn a bia na ruahmi ah khan van kal deuh ning law na zultu pawl nih an ṭhawl khawh lo ruangah te rak ka bawm ti le Jesuh nih rak ka bawm na ti maw? A zum khomi caah cun nangmah tein na tuah khawh ti he lo. Zumhnak na neih ahcun hi tlang hi ṭhawl ti lai thawn la keimah na khel lo nangmah tein na tuah khawh tinak a si. Kan i fiang la dak ti. Cucaah kaa zawn tlang ṭhial khawhnak nangmah tein na ṭhial la, nangmah tein na thawn la ti cu Pathian bia na theihmi khan bak ah na zumhnak in hmang law chim. Na zumhnak in hmang law nawl pe ti kha si ko. Dak khalei khan kan i fiang la dak ti. Okay, help me Lord. Okay, dang kan rak lan hna la zeidah next ah hin um rih. Uh, okay, ka zawn ah hin uh, Mark le vei kha a dangdang ka van lak. Mathai 17 20 le 21 le Mark 9 23 25 ai khat min si. And Jesus said to him, If you can na ka bawmh khawh ahcun na ti mati all things are possible for who believe te. Okay, ka zawn in ka chim ciam si ka van lan la ka zawn in Mark pakul lai Mark pakua 22 25 lai tu ah hin van kal sila pa nih cun zei kan ti hnga na ka bawmh khawh ahcun ka bawm hram ko sawh a ti. Jesuh nih na ka bawmh khawh ahcun na ti maw? A si, zumhnak a ngeimi caah cun zei paoh a si kho ko ti. Cucaah tuan ah hramthawk van chim ṭang. Zumhnak a ngeimi caah cun zei paoh a si kho ko ti. Chim duhmi cu na zumhnak kha zei paoh an hman khawh ti kha Jesuh na chim duhmi si. Na zumhnak kha biaknak rianṭuannak ah, Pathian rianṭuannak ah, business ah, na family ah te zei poah ah na hman khawh ko ti kha Jesuh na ti duhmi si. Na fapa khuachia hi ṭhawlnak khuachia ṭhawlnak zong na zumhnak na hman khawh ti kha a ti duhmi si ko. Hika zawn ah Jesuh nih ka uar tukmi a tang tein damnak kong healing school ka rak kal tikah tam deuh ka rak lut te la. Khuachia kha te chuak law a luh zong lut ṭhan ti hlah tiah a ti. Excuse me. Le hika zawn hi Jesuh nih zumhnak bak a hman i te zumhnak in thil kan chimmi zumhnak i nawl kan pekmi kha zeitluk dah power hnga full ka zawn hi. Khuachia kan ṭhawl hna tikah kan zumhnak kan Pathian bia kan hman tikah a luh zong lut ti hlah ti zong kan ti khawhmi hna si. Ṭhawl lawng si loin kaa dang hna cun thlarau ṭhalo neimi nu hna kha tiah thlarau ṭhalo an rak kir ṭhan kha. Kha pawl na thlarau pawl kha an ṭhawl na teng kir ṭhan. Vanram uk zong nih khan tampi chim. Laitlang khi ka va tlung tawn i a zawtnak khuachia vei pawl tuahmi ka va ṭhawl na hmai kum caan rak nei ṭhan te chim dum cu an rak kir ṭhan lengmang ko cu. Zumhnak khan rak hmang ti lo, Pathian bia khan rak kalpi ti lo, Pathian bia an rak ṭhanpi lo tikah te kha khuachian kha luh hnawh ṭhan hna. Kha pawl kha um khomi si. Okay, ka rak lan rih lai. Zumhnak der, zumhnak tlawm, weak faith te, zumhnak tlawm le zumhnak der le zumhnak les kha an i khat ko. Kan Lai nih khan tampi biafang a hman le si. Rom ngan 14 a hme pahnih. Mipa pakhat cu a zumhnak nih zeipaoh a onh ko, sihmanhsehlaw zumhnak a dermi nih cun an hringso lawng kha ei ti. Zumhnak der timi kan rak um. Zumhnak der sullam cu zumhnak cu biatheihnak in a ra ti caah biatheihnak cu Pathian bia in ra ti caah Rom pahra lei sarih ah zumhnak a dermi na si ahcun zeidah a fiang? Pathian bia na rel lo, Pathian bia na ngai lo, cucu si ko. Nifatin te cozah new Kawlram new Laitlang rim a ngai pungman te ngai mi na si ahcun na zumnak cu a ṭhawng kho lo ka chim rih. Chim duhmi cu na Bible relmi na tlolh, na thlacam nan tlolh i new punghman te zing he zanlei nikhat na vei nih relmi na si cu zumhnak he a nungmi cu ka si lo ti kha fiang. Zumhnak a dermi an ei tel. Zumhnak a tlawmmi an ei tel. Unbeliever an ei tel. Ti kha a fiang tuk ka zawn ah hin. Okay, dang ka rak kal rih lai. Mathai paruk 30 nan lungre thei hlah u tiah Jesuh nih tim hna. Hika zawn Mathai paruk hi 25 hrawng khan van rel law 30 in 33 tiang hrawng na van phak ahcun Jesuh na chimmi cu vai na kan tahchunh bu rawl khonnak tahchunh te nan din nan ei ko nan lungre thei hlah u. Nan hi nan puan kong ah nan lungre thei hlah u. Hihi cu hi vawlei nan nunnak ah Taksa nungmi nan si ah nan taksa nih a herhmi an si i vancung khua ummi Heavenly Father an pek hna awk si ti, an chiahpiak cang hna si ti, nan herhmi an si ti, kha kong ah nan lungre thei hlah u ti. Cucaah ka zawn hin Jesuh tim oh you of little faith ti hna. Nipuan kong i lungre theimi, thaizing ah zeidah ka ton lai te lungre theimi, eidin kong ah lungre theimi, nipuan kong ah lungre theimi, eidin kong i lungre theimi, zeidah kin man ka pek la, ka motor bill ka pek la timi pawl lungre thei i a thin a phangmi, hmaithla ca thinphangmi, hmaizah ta thinphangmi na si cun little faith Jesuh nih na zumhnak a tlawm tuk, zumhnak nei lomi na si. Khuidah na zumhnak cu um? Nia na zumhnak na hman lo a timi pawl ah khan nai tel ve. Cucaah ka ruan ah hin Matthai paruk in 23 in na van rel 25 in tari ṭhu tiang hrawng na rel ahcun i vanva te nih bu kan tuah lo, rawl an i khon lo ti, vancung khua ummi ka pa nih sawm ko hna ti. Chim duhmi cu vancung khua i ka pa nih khan ei ding an herhmi kha an nunnak caah chiahpiak cia cang hna ti kha chim duhmi si ko. Cucaah ka zawn ah hin nan zumhnak a va hme hringhran dah tiah Jesuh nih ti hna. Khuazei in dah ka ei awk rawl, ka din awk ti ka hmuh lai, ka hnipuan cu ka hmuh lai tiin lungrethei in um hlah ngat u ti. Samsi khakmi le bang cu kan thil ka hruk siang lo in kan chia te. Kha pawl cun dawr kan kal tikah thil kan duhmi kan hmuh tikah na cawk ngam ti lo. I can afford it kan tim ram lo cun. Hi kha pawl kha lungrethei lungawṭawm i ummi pawl cu kan si. Hi ka cawk ahcun ka tangka dih la le hman ding ka nei ti lo hei ti bantuk ruatmi ka ti. Mah cucu ka zawn ah Jesuh nih nan lungre thei hlah u, nan hni nan puan kong ah a ti. Hnipuan, eidin, hi taksa nungmi na nunnak ca i lungrethei vansang au i lungrethei mi na si ahcun zumhnak a dermi na nai tel. Zumhnak a nei lo tiah Jesuh na timi na nai tel ti ka fiang. Zeidah na tuah awk ka ti? Na tuah awk si ka hin lungre theih lo ding. Nei awk lungre theih lo ding. Nan hnipuan lungre theih lo ding. Kei hi mall ah kal lengmang i caan ah i inn ṭhutnak in thilri kha thlen lengmang ka cawk pah lengmang i cu hlan zong kei sa thil ka duhmi cu is mai ka ti ka kal i I don't care how much is it ka cawk ko. Ya tu tu hi ka lei preaching lei ka van kal tu hin tlawmpal te tangka hman kha sikan ka van nei deuh. Thil kebut hna hman cawk lo i nei ti angki hna hruk cawk lo nei ti kha ka caw ti lo. Thil ṭha deuh tu ka zuan hnawh takhat te. Cucaah ka zawn ah Matthai paruk chungah Jesuh nih timi cu lungrethei vansang na um hlah u. Thaizing kong ah nan lungre thei hlah u. Nan hnipuan kong ah thei hlah u. Pangpar, va pawl khi ti ka pa nih a zohkhenh hna cawm ko hna ti. Cunak cun nan ngan deuh ti. Cucaah lungre thei hna hlah sih. Te ke dang rak kal rih lai. Matthai 16 pariat pahra hi zumhnak hme kong chim. Oh, you have little faith ti hoi. Zei pawl dah zumhnak hme ti hna ka hin okay ka hi Jesuh nih khatalei ral ah khan tinbaw nan kal i Oh, thank you Lord. Thiasan a lawmhnak bia chim na si. Jesuh chan lio cu Jesuh kha motor man a mong ai cit lo te. La te lawng ai cit kha vanlawng hmanh ai cit bal lo kan nih cu vanlawng kan cit kho motor kan cit kho motor hmanh ah pay off kan mah tan cang ti kan mong hna te. Oh, kan Pathian ṭha tuk kan Pathian sunparnak ca si ko cu thank you Lord. Hika zawn ah hin tinbaw khan khatalei ral an kal i changvut chuncaw ei ding kha zanriah ei ding kha an i put lo. Cucaah pakhat le pakhat kha changreu kan i put lo he tiah an i ceih. Jesuh nih ceihmi kha thei tikah ziah. Te kha lio ah khan minung thong nga rawl ka dang lio nak khan te sei zeizat dah nan char? Minung thong li rawl ka dang lio nak khan sei zeizat dah hlei? Zei rual ah changreu nan i ken lo cu nan i ceih lengmang. Ya nan lungre thei. Ya zan le ra lai mi caah zeidah kan ei ti la ti nan lungre thei. Lungre thei vansang na um hlah u ti hna. Zeidah chim duhmi? Nan sinah zeizong vialte a tuah khotu ka um. Nan zumhnak a va tlawm hringhran dah ti. Nan zumhnak nan hman lo ti. Ka rak tuah lengmangmi nan rak hmuhmi kha zia nan hman lo. Kan chimh lengmangmi na kha zia nan nunpi lo. Ya nan rak rel lengmangmi kha nan i ihpi lo, nan i thawhpi lo, nan lungre theih lengmang ti kha si ko cu. Okay. Sermon in lut ning la ti ka na cheu rong kal si ka zawn ni ke ka rak lan la teaching deuh in kal lai ruang kan te. Okay, cucaah tunai Mathai paruk he khan ai pehtlai ko. Kan din kan ei kan hnipuan ah khan nan lungre thei bak hlah u te, zumhnak kan pekmi hna kha hmang u te te kan zumhnak koi he zumhnek ṭhan Mirang nih cun increase tiah hman nih ṭhan khan lai nih pakhat hmanh a le lo, ngan deuh in kan zumhnak nganter deuh tiah khan zultu pawl nih kan zumhnak hi ṭhanter deuh an ti. Kan Lai tu nganter deuh na ve ka zumhnak kha nganpi khum lo ti Jesuh nih nganpi nei duh hlah u, a hau lo nganpi an ṭam ci tia te ngaw te nan nei ca za tuk te cu a fate tu Pathian nih zumhnak pakhat ngan fei a kan pekmi te tu kha fate kha zei in dah kal Pathian bia he kha si ko. Pathian bia theihmi bak kha a zumh i action si ko. Pathian bia rak relmi bak kha ai ihpi ai thawhpi a kalpi si ko te. Khatalei kha cun a fiang ti lo dah ka ti. Ke lai in kal tu a si. Lamkaltu hna nih khan Bawipa cu kan zumhnak hi nganter deuh an ti. Zumhnak kha nganpi i a nganpi nak khan a ṭhawng ding khan an ruah. Zeicahtiah zumhnak kong kha an theih bal ve lo ruang te an mawh lo te. Okay, cucaah tu hi zumhnak kong hi part 4, part 5 tiang ka rak kal rak ka dawi lengmang, please. Zumhnak lawng Pathian lungton khawh si lo. Ya Pathian na lung na ton khawh lo. Zumhnak an pe ma an pek ko, na hmang thiam lo, a hman dan na thiam lo. A sining na hmang bal lo. Cucaah hman zia kan thiam hau zing dah kan hman la zing dah kan kalter la zing dah kan tuahter la zing dah kan ṭhawnter la ti kan theih hau. Cucu cu tu study kan tuah i teaching hi kan kalnak cu si cu ti. Okay, cucaah ka hin Bawipa nih cun a leh hna i nannih nih an ṭam ci ngaw te tia te zumhnak nan ngei ahcun hi theikung i a hram in i phoih law rili ah khin vaa paih nan ti ahcun nan nawl an ngaih ko lai i tiah a ti hna. Cucaah kan chim dingmi, nawl kan pek dingmi, kan zumhnak kan hman dan kha Pathian bia kan rak theih i kan ngeihmi, kan rak relmi, kan rak theihmi ning bak khan kan chim hau cu. Baibal he ai keih ning khan kan thlah hau cu kan biathlah kha. Cu ruangah zumhnak in bia ka chim lai, zumhnak ka nung lai, zumhnak in rian ka ṭuan lai, zumhnak in Pathian he rian ka ṭuan lai ti kan Pathian bia lawng te a si ko. The word of God. Faith come by hearing, hearing by the word of God. Kan hmuhmi si lo zumhnak kan kal timi cu Pathian bia he lu chuah bak a si ko. Okay, ka rak lan rih lai. Thessalon kuat nih a ngan pakhat a hme pathum. Growing te increase tete ṭhan increase. Cucaah thlarau lei zong ah khan chim khawh a si. Thlarau ṭhan, thlarau ṭhawn timi kha ai pehtlai ko. Kan lai in u le nau hna, nanmah ruangah Pathian cu a zungzal in ka lawmh te. Paul nih Pathian cungah lawmhnak bia chim i ai lawm lengmang, zeicahtiah nannih nan zumhnak kha a ṭhan i pakhat le pakhat nan i dawtnak le midang nan dawt hnanak kha a ngan chinchin caah cuti i Pathian ka lawmh cu a si ti. Ka zawn nan zumhnak ah hin a van pehtlaihmi cu dawtnak kha peh lengmang. Zumhnak le dawtnak le belief kha te an kalṭi peng kha. Zumhnak nih a theihmi Pathian bia kha a zumh i dawtnak in a kalpi. Statement pariat kha ka rak rel ṭhan te lai. Zumhnak hlawt, okay, zumhnak a hlawtmi Mirang nih cun will turn away from faith ti. Zumhnak kha an kaltak, zumhnak kha an hlawt te. Cu hna pawl cu zeidah an si hnga? Vision a nei ko i mang a nei ko i a kalpi kho lomi cu zeitindah an si? Zumhnak an nei ko. Zumhnak an nei ko. Ziah an mang, an vision an tlin loin an kaltak tawn. Pathian bia an kalpi lo. Pathian bia an kaltak. Peter kha zeitik ah dah ti chungah tlak? Jesuh nih ra a timi a kaltak bak an tla. Zeitik ah dah na zanmang? Zeitik ah dah na vision na thlau tawn? Pathian bia na kalpi lo. Dawtnak in na kalpi lo. Tessa neihnak na kalpi lo. Na character kha te discipline nak na hmang pi lo. Thianhlimnak na kalpi lo, toidornak na kalpi lo. Cucaah na character kha hman zia na thiam lo, actor pakhat ah na chuak kho thai lo. Cucu cu zanmang vision kha zeidah na kalpi la? Zumhnak in Pathian bia ning tein na kalpi la. Mathai 24 pahra zumhnak hlawt kan timi cu zeidah an si? Cu caan ah cun mi tampi nih an zumhnak kha an hlawt lai i pakhat le pakhat an i rawi lai i pakhat le pakhat an i hua lai. Mi pakhat le pakhat karlak i huatnak a chuahtertu kha zei? Zumhnak a hlawmi, zumhnak a kaltakmi, zumhnak he kal, zumhnak hlawt lo, zumhnak he um to ti cu i thlennak hna kha um lo, i thangchiatnak um lo, i huatnak um lo. Cucu zumhnak na kalpimi cu Pathian bia kan ti lengmang mi ah khan a van i tlai ko. Zumhnak a kaltakmi na si ahcun mi kong na ceih tikah na zumhnak kha umnak na thei ti lo. Cucu cu Jesuh nih khoidah nan zumhnak um timi cu si cu. Mi kong na ceih lio kha na zumhnak khoika na chiah na theih lo lio si kha. Holh chia chia bia chia chia i na chim lio kha na zumhnak na hman lo lio. Pathian bia na kaltak lio te si kha. Harnak na ton lio te si kha. Ah, mak tak ka ti lai mi. Kan ralkap pawl kan pamh dan hna le kan ti dan hna Khrihfa ai simi tin maw kan rak um ko ka ti. Ti. Okay. Nobody doesn't like the latest stuff. Chuck doesn't like that stuff. Ka lei ka van stop na si dangkal na si. Okay, Mathai 24 pahra. Zumhnak hlawmi hna cu ai rawimi hna, ai hlengmi hna, ai huami pawl kha zumhnak a hlawmi nan si. Kha kaan tuah ding an chimh hi. Huat lo ding an chimh hi. Mi kong ceih lo ding an chimh hi. Mi rawi lo ding an chimh hi. Zumhnak he kalmi caah cun te khi ka rak lam dih lai te maw te kuat khat ngan paliam he pakhat zumhnak hlawt, zumhnak hlawtmi pawl. Hmailei ahcun mi a cheu nih zumhnak kha an hlawt lai i lih an chim lai. Thlarau tu kha lih a chimmi thlarau tu kha a bia an ngaih hna lai i khuachia cawnpiaknak kha an zulh hna lai ti. Zumhnak a hlawmi minung cu zeitindah an um? Lih a chimmi. Lih a chimmi na si lengmang ahcun unbeliever, a zum lomi, a zumhnak a dermi, zumhnak a hlawmi, zumhnak a kaltakmi, lihchim ah khan zeidah ai tel? Biachia chia holh chia chia chimmi. Aw ka ṭa si ko ti pat in thank you ti lo num hlah. Ka nupi si ko pat, kan i pehtlai ko pat tiin thank you ti lo in um hlah. Ti aw. Cucu lihchim lo, holh chia chia holh lo he pehtlaimi si cu ti. Kha pawl kha zumhnak he kal timi cu si, Pathian bia he kal timi cu si. Okay, ka rak lan rih lai. Timote kuat kha tangan paruk am hi pahra. Timote hi zumhnak kong tampi chim ve hi love. The love money ka ti i tangka a zuan hnawh tukmi kha zumhnak kaltakmi an i tel. Tangka duhnak hi ṭhatlonak phunkip chuahnak hram a si. Mi a cheu cu tangka ngeih an duh tuk caah zumhnak kha an kaltak i ngaihchiatnak a phunphun an tong. Te tangka hi a ṭha ko, tangka lo in thil cawk khawh a si lo. Zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Asinain ka zawn ah tangka he tahchunh tikah Sunday pumh na na kal tak i rian pahnih na ṭuan. Te overtime na na ṭuan i pumh lo i a kalmi na si ah khan cun tangka a duhmi a nei tel. Tangka kan neih awk si. Nate duh lo ding. Tangka duh timi cu a hleihluat tuk i za rian pahnih hna ṭuan, rian pathum hna ṭuan i thaba tuk i um i pum i i hngilh. Ti biakinn ah kan Laimi tam tuk, a ngumi kan tam tuk. Biakinn hi i dinhnak hmun si lo khi zoh lam na chia. Tiah na re a theih tuk ci na nai din ziar ko lo. Sunday na dinhnak ni dawh si aw. Damlo tuk na bu in biakinn na pha, rethei tuk in biakinn na pha, rest i din zirziar ko, Pathian nih an hmuh ko na thinlung. Zarhchiar tein biakinn va kal tiah Pathian nih an fial lo. Na zumhnak in na nun i Pathian bia ning tein na um tu kha a duh deuhmi si. Ti ca tangka hi kan neih awk, kan kawl awk sinain duh lo ding, love lo ding tangka kha. Pathian bia he nai pehtlaihnak tangka na zuan hnawh lengmang cun kha tangka duhmi na si. Kha cucaah zumhnak a kaltakmi na si ahcun tangka duhmi nai tel caah ka nih hin Timote kuat khat paruk pahra nih hin tuah dingmi an chimh cang kha. Zeidah Pathian duhmi cu si? Zeidah Pathian a lawmhtertu cu si? Zeidah na tuah awk si? Rian hnih tlaimi na si maw? Zia rian hnih na tlaih? Na zaw la te rian hnih tlai ding kan Pathian nan ser lo. A bik in nu pawl rian hnih nan ṭuan, nan thi gai, nan thari fak. Ziah nan dam la lo, ziah nan zawt la lo, rian pahnih ṭuan dingin Pathian i sermi nan si lo. An bilh ning hna kha mak a si lo. Genesis 1, 2, 3 a tam tuk ka chim cang. Mipa kan ser dan, minu kan ser dan kha. Ti. Cucaah tu ah khi crusade te pawl tuah, pum apnak tuah te pawl ah chuak hmasat khi nu lengmang an si zeicah. Rethei tuk in rian nan ṭuan. Tangka duh tuk hlah, tangka duh tuk min si cun zumhnak kaltak mi nei tel ve tinak khi tuah ding mi an chimh cang kha. Zoh ding mi an chimh cang kha. Na umnak hmun ding an chimh cang kha. Rak tuah aw cucu zumhnak i kal cu si. Zumhnak hlawt lo cu si. Timote kuat khat a ngan pakhat hlei kua ṭhiam zumhnak hrawh. Zumhnak kha hrawh mi bak kan um kan nei ko nain kan hrawh. Zeicah Zumhnak hi rawl cu zei? Pathian bia. Pathian bia kan pek ti lo caah kan hrawh. Vision neimi kan vision tling lo, kan mang tling lo zeicah na hrawh nangmah nih. Samson kha a zumhnak a hrawkmi pa ai tel. Pathian nih ṭhawnnak pek. Pathian nih gift a pek. Pathian nih character pakhat pek cu character pekmi cu zeidah man nu ah. Cu tikah Samson kha a mit an khoih kha. Harsa tuk in a ṭhawng tukmi a ral hna kha amah tei dingmi kha ral nih a mit an khoih i ruangah zumhnak a hlawt i zumhnak zei rel lo i zumhnak a kaltak i a zumhnak hrawkmi si cu. Pathian bia a nu le pa an rak chimh hna an chimhmi kha kalpi duh lo. Nu a tlu ti khawh te. Cucaah ralring taktak hna sih. Zumhnak a hrawkmi si sual hlah seh. Pathian an pekmi zumhnak hi zeizong vialte currency tangka US dollar bantuk na umnak hmun poah thlen khawhmi hman khawhmi si philh hlah. Hrawk citcet lai ci. Na character biapi tuk hi. A donghnak in mah ka chiah rua ka ti kan van kal ṭhan te la. Okay, Timote ṭhiamṭhiam a ngan pakhat a hme paruk 21 zumhnak nganh. Zumhnak kha a nganhmi an um. Mi a cheu cu fimnak cu an ngei an ti i zumhnak kha an nganh diam ti. Okay, Lord help me. Zumhnak a nganhmi pawl ka fim ai timi hna nih zumhnak an ngan. Ka thiam ai timi hna nih zumhnak an ngan. Ka ṭhawng ai timi hna nih zumhnak an ngan. Keimah keimah ai timi pawl kha zumhnak a nganhmi ah kan i tel. Ee mifim taktak Solomon, mirum taktak Solomon zumhnak a nganhmi ai tel vemi. Samson he khan an i pehtlai. Solomon cu a nun chung vialte nupi ṭhi in a caan dih. A fim maw? Fim. Pathian nih fimnak pe maw pe. Cu a pekmi a fimnak kha zumhnak he kalpi dingmi Pathian bia a pa nih Pathian a rak bochannak a biakam i nawlpekmi bia pawl kha a kal duh lo. Miphun dang mi ṭhit hna, Pathian a bia lomi ṭhi hlah ti a ṭhit hna. Nupi a neih kha sual a ti lo. Cutin cutin tiah Pathian nih bia a pekmi, zumhnak a pek ning in a fimnak kalpi dingmi kha nupi ṭhitnak a hman dih. Nupi zeidah neih kha I think 700 something. So cu cu a nun chung zarh chiar puai a tuah tinak si ko cu. Puai cu zei he dah pehtlai? Zu he pehtlai cang, nu he pehtlai cang, kuak he pehtlai cang. Nuamhnak paohpaoh taksa duhnak puai paoh cu kha pawl kha i tlai dih ko. Cucaah taksa nuamhnak puai a duh tukmi na si ahcun zumhnak a nganhmi, zumhnak i a kal lomi, zumhnak a dermi, zumhnak a tlawmmi an ai tel ve ti ka fiang. Atu hi zoh lengmang ah te kan ram kha a sifah caah buai caah in lo caah kalei kan bawm hna kan ti tu show kip puai kip kan tuah. Laimi puai he pehtlaimi cu zu le kuak kha si ko. Tuah loin bawm hna hlah si ti kan ti kho fawn lo. Atu ka zoh lengmang i kei ka ngaihchia ngai mi pakhat cu Laitlang bawmhnak kan ti he concert kan tuah i nuak tlangval ti kan raw ngai ngai in ka hmu kei zeitin dak nan hmuh cio. Taksa duhnak puai paohpaoh cu Pathian duhmi he cun ai dang deuh ko cu. Na din lonak na tawk lonak sau tuk cangmi kha puai te van um ahcun hawi le sinah ti van din caan kha um hoi ṭhan cang. A bu umnak paoh cu Laimi cu mi kong ceihnak um. A bu umnak paoh ahcun takhan um, zudinnak um, i siknak um, buainak um. Atu kan Laitlang bawmhnak i kan tuahmi puai pawl khi a dai thlu lo khi a chung ṭha te zoh tikah ai si ai vuami le veimi an um pah lengmang ko khi. Ka chim duhmi cu ti puai hi taksa duhnak si atu i ka Laitlang kan bawmh ko ruang khan stop awk ṭha lomi si kan tuah hrim awk si tangka zong tampi chuak. Cun Laimi kha puai a duhmi, din ei a duhmi zong kan si tikah khan te pahnih kemh si a hlawk ngai in ka hmu. Hi kei hi ka kal bal lo. Nain bawmh khawh tawk te kha cu ka bawmh peng ve hna, bawmh lo kha cu ka ti. Chim duhmi cu ka zawn ah zeitindah kan hman dan ding ka ti. Zumhnak kalmi, zumhnak der, zumhnak hlawt, zumhnak nganhmi pawl cu taksa duhnak, nuamhnak duh deuhmi kan si ko ti kha kaan fiang. Mifim na si caah an in sawm na kal hau cang cu ti. Kha pawl tete kha. Cucaah zumhnak hlawt nganh timi pawl cu zeidah a si? Pathian bia lo ning kal i aa hrawkmi, character zei rel lomi, character duh tawk i hmangmi, duhnak paoh hmun i hmangmi kha ti. Mah kha pawl kha si le nai tel ve sual ahcun ka zawn atu kan van chim ciami chung kan van rel chung men te kalnak umnak chimnak ding in ka na van in fial ko hi na tuah dingmi na umnak ding na chim dingmi zeidah nai thawhpi ding nai ping pawl kha ti okay nazi pakhat deng ka chim cang ka dih deng cang.